konten den ko lai, parasaian. Kuku antah putiah, antah kuniang, ndak itam nagan dah ba situ ge. Kok kuku lah kuniang lah itam nagan. Kok muko den lu. Kurang going-going, aden ko agak lah, lah kerong-kerong. Dek laki den jarang, jarang, ndak pernah nyo jak pedikur-medikur tu deh. Tampek urang biko-biko muko tu ah. Kok mah. Kusuak san. Alah, utak kusuak, muko kusuak lah, ndak bisa buek ka tangah deh. Kuncir! Kalua lah kau ka siko lah kau, lu ado ka mak kecekan. Ngenyak lah kau lu. Mangango di dalam tu lai. Tolong nak kau ciek ko lai. Apo lai, Mak? Sibuk, Mak, pedikur-medikur cak tu, Mak, jak tadi tu, ah. Itu kopi apak nan babuek lah, berang-berang nyo ka den. Ai, Kuncir, cigok lah kuku amak dek kau, kuniang-kuniang dek itam nagan. Di ma tampek urang pedikur, medikur, kecek urang tu, tu. Cigok amak kau muko lah koreng-koreng lah kerong tu, nak malu kau punyo amak madeko. Apak kau jan kau pedikur, medikur. Balanjo cok kurang nyo gih, eh. Patang cigok kau. Utang-utang lah, lapau utang. Masalah itu, pingin kuku mak rancak, pingin bulu mato mak panjang model mato jawi tu, ah. Rancak, Mak. Tu ha, di layang tu ha, di Sativa Broles tu ha. Ah, bantuak seleb, Pak, nah, kini kan mak kan bantuak antu, kan. Bisa, Mak, kalau lah pai mak ka situ, ha, bisa bantuak seleb mak tu, nah. Ah, yo, apak-apak ndak tantu doh, Mak, bisuak, nah. Cubolah, tapi piti banyak, Mak. Di ma rancak cak kau, Cir? Caliak se di IG Sativa Broles tu, di bio tu ado nomor WA nah, telepon lah dah. Oh, di Sativa Broles tu. Oh iyo, nah, yang di layang tu. Banyak patang-patang ko kecek keren. Ko indak ko suriah lagi ko, kuku den ko inai tanaga dek kau. Lah kau ka dalam lah. Den telepon Sativa Broles tu cek lu. Jan pingin rancak lah, kau ndak kau sana rancak deh. Halo, assalamualaikum. Oh, Ibu, iko dari Mak Kuncir, Bu. Iko batua Sativa Broles. Oh, iyo, Bu. Masalahnyo awak nak parancak diri lah saketek, jan bantuak antu yo awak dipandang laki, Bu. Masalahnyo kini banyak pelakor-pelakornyo kini, Bu. Jadi, apo sajo yang disadiokan di Sativa Broles tu, Bu? Oh, kuku yang kuniang dek itam nagan bisa rancak, Bu. Oh, iyo, keren yo, Bu. Ko bulu mato ko bisa sapanjang bulu mato jawi, Bu? Oh, ndeh, iyo keren, Ibu, Bu. Ah, bulu mato ko bisa panjang, bisa taba. Ah, ancek mato ko lai bisa ditambah warna-warni, Bu. Ndeh, iyo santiang bana Ibu ko yo. Ndeh, ndak sasa lah awak tadi nelpon Ibu doh. Ah, bisuak awak ka situ yo, Bu, yo. Tunggu dulu pitih arisan awak lah tarimo, baru awak ka situ yo, Bu. Sa pitih arisan lah tarimo lai. Beko tokok ngutang lah awak situ. Ah, yo, makasih, Bu, yo. Assalamualaikum. Emangnyo situ bisa, aden pun bila bisa, aden bisa.